Yo! Ndagufashe Chiza. Ubasura umogi. Kati. Ndamubwira mama Kati. Mvuza titi. Ndazivye. Umva ndakubwira. Wahano. Mvirita. Turagatora. Yashishobora. Ndagufashe. Mama yarambwiye ndakurondere. Ndamubwira ko nagusanzwe kuranyura umogi. Niyo mpamvu ivyiso vyawe bitukura. Ndakubwira. Mvirita. Ndakugurira bumu mugabo mama nagira icyo. Urangurira bumu. Ndakugurira bumu. Urangurira bumu. Ndakugurira bumu. Apani garagara urangurira n'ikibenyo cha desi. Uhore ndaza icyo shaka cyose nigitumira kugura mugabo uhore. Ndabihora. Uhore ndaguha ariko ntumubwira. Oya sindamubwira. Mugabo ibumu apani nja senksa rujya gose taruko ndamubwira ko warunyura umogi kandi ari umva ndakubwira uri kurumva umva ucuji jojo ucuye Kenya kugira mama naje kumva kamoto umvirita rero kendera umuhira ndahaje tujanye kumwe muga imama yaranje kwanza ndakugura amafara tugende sindagura bungu amumbesho Yesu urabona wo umuntu aragutuma amasaha abiri ugacuza kugumayo wari gukora iki asingoye sinamushikanye Chiza mwana nashaka umpa amahera yo kuja kugura ingereka natese uduharage nabuze ingereka mama na mahera mfise mara kubeshema ma iyo ariko turazama yahuye na Keza kati mureka vuge na Keza ma kati mureka vuge yahuye na Keza mu nzira musaba mahera mureka vuge amusaba mahera amavuta mama acamwereka ibi ibihumbi 5 amusubida 3 yabishije muri uko gumufuko nega ndakwereka mangibi yampe nje kugura ingereka nuko sigaye umeze uribagiye ko so yasize avuze ngo niwuzoza uradufasha ku karasiyo ubu rero usigaye wajana mu makobwa ishingije poma mama yanguriye bumu n'igitumbura mama wasimubwira yuko ahoranyurumo mama bayine ngwa rumogi ngwa rupapuro umwatsi wari kurafumba ngo mama arabese je ntari umugingo urabona nukumusubiza kwa rujanti narakira neza usiganyura umogi wawe arambesheje Chiza nabivuze bivuge byose bivuge yarambye ngo sindabivuga Chiza na bumu indasura kungurira nabivuze